Enw i yw Catherine Norris a rwy'n pennaeth yr adran nyrsio yma yn Brifysgol Abertawe. Roedd yn rhedeg i rhedeg esbonsi haff gyda pawb. Y reswm fi o'n i'n rhedeg ar ras yma oedd i codi arian i wneud siŵr bod myfyrwyr ni yn diogellu eu meddwl iechyd. Am nyrsio, dyn ni fod i ddiogelu ein cleifion a iechyd meddwl nhw, ond mae rhai ni canolbwyntio a wneud siŵr bod y nyrsys ni yn gallu edrych ar ôl iechyd meddwl eu hunain. So felly, dyn ni rhaid wneud siŵr bod hwn yn rhywbeth dyn ni yn disgwyl ar eu gôl nhw, yn cyd-fyfyrwyr nhw a codi nhw i wneud siŵr bod nhw gallu disgwyl eu gôl meddwl iechyd eu hunain nhw, i wneud siŵr pan maen nhw'n cyfathrebu y cleifion, maen nhw'n gallu wneud hwnna a maen nhw'n gallu wneud hwnna o'r galon a ddim yn becso amdano meddwl iechyd nhw heb law y meddwl iechyd y cleifion. Heb yr arian hyn, bydde hwn ddim yn bosibl, so felly byddwn nhw'n ei VR equipment, mae'r myfyrwyr gallu rhoddi hwn arno a maen nhw'n fynd nhw rhoi virtual reality, gallen nhw fod ar traeth yng nghanol Barbados, neu maen nhw gallu fod yng nghanol y goedwig, ond mae hwn yn meddwl bod nhw'n dod mewn y sefyllfa yn sort of hunan gwbl yn relax, so felly maen nhw'n barod i siarad, maen nhw'n barod i agor, a felly gyda hwn, ond mae'r Student Experience Team yn y brifysgol wedi bod mor impressed a beth ni'n wedi wneud gyda'r VR equipment. Maen nhw hefyd wedi prynu peth o'r headsets in. Felly, fel nyrsio, dyn ni gyd yn championio, dim ond jyst yn dosbarth ni, ond hefyd mas yn y gymuned yn Prifysgol Abertawe. Hefyd o'r galon, mae rhaid fi weid diolch am y pobl sydd wedi codi arian a cefnogi nhw i wneud hwn. Ni rhedodd y ras, ond chi sydd wedi codi'r arian sydd wedi eneblo ni i brynu'r pethau hyn i wneud bywyd y myfyrwyr yn nyrsio tyma bach llai caletach.